Escúchame, venezolano culiao. Ahora por hacerte el piola te voy a romper el orto. ¿En serio? Pon atención, Thorfinn. No tienes enemigos. Nadie. Tenía que ser el chavo. Te voy a romper bien el orto. Tenía que ser el chavo. ¿Pero qué miniatura, desgraciado? ¿No sabes quién soy? ¿Por qué no cambias a la escopeta? Te voy a romper bien el orto. ¿En serio? El chavo. 祝您健康，步步高。 Eggman, por favor, escúchame. ¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un... ¿Por qué no cambias a la escopeta? Tenía que ser el chavo. Güey, que lo van a follar. Ya, güey, chingas a tu madre, güey. Eso no tiene nada que ver. Tenía que ser el chavo. Pon atención, Thorfinn. No tienes enemigos. Nadie tiene enemigos. Nadie en este mundo merece ser herido.